king pigagap. Mo pabustaning kalingwan ming kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo ka ring aliwa. Saupan mo kami ngaya pusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kiking kapagnasan. At para karing kapagnasan daring hanggang at tsuketi makipagnobena. Pagamuha mo mi kaya kagiking hinduing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan. Karing masakit ang pong maging alo. Dinan mo lang kapanaligan ding kaluluwat ding alang kapanintunan. Pamatulan mo laring malungkot, maging mayansayang kasakitan ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan kaya. Lusok pa kamala na hindu, saupan mo kaming mangilag, king kasalanan na mikakawani kaya kami, king pangatsubanwa, at king balang metong at metong kaya kami, king mipnong kapanaligan kaya ka, bibili ming sarili mi, lalam ning mantuning mapanluwalo mong hindu, at panatag kaming manalaging mayupamong kasaupan. Yanasa. Panalangin para kinpi bale-bale. Induming alanggang saw, pinilira kang reyna ning kaya kinpi bale-bale. Bendisyon ng laring kaya kayong pamilya, king malusok mong lugod indu. Mananasaning sakramento ning kasal, buklaran na lang matalik ding miyasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metong at metong kapilan man at may kalugod la. Antimo ng makananong ilugod ng Kristo king banal akapulungan. Bendisyon mo la ring sablang pengari, luguran dalasan at pakamalan ding anak, apenibala na karela ning Diyos. Ibiyera sanang parati karela ing alimbawa na ning tunay biya Kristiyano. Sopan lang paragul ka ring anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ng ding anak, banluguran dalat igalang, ampong pamintuan ting karalang pengari, king malugod mong kalingapan, karimilalalong ipinabala, ring kay nakan ngeni. Dinan mo kengan masabal, kin dapat ming dikilan, bangawan ming kekem daki. Kanita, maging santungan ang kapayapan ng kaya kaming pibale-bale, antimo ang saring pibale-bale karin Nazaret. Ika ang kaya kaming uliran, sopan mo kami. Bandagol aldo-aldo, into naming lugod kin Diyos at karin paraming tao. Ban kanita, ing katuliran ng pong kapayapan, masayang mag-ari, king kabilugan ng pamilya ning ketawan. Amen. Kaya doanan king induning alangang sahop, Santa Maria. Ipanalangin mo kami. Santang Biren kinaglingalang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. King induning alangang sahop. Ipanalangin mo kami. Iking makasalanan mamasa kami kaya ka. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Banmikat mong kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatuto king lugod ng Kristo karing hanggang tao. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Banaldo-aldo, lalo kaming maging kawangis ng Jesus Antimoy ka. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Ban maging mamo kami at mapakumbabalo, banti mo yung kaya kang anak ni Jesus. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Ban pitakutan mi yung pangabating na ning pamikaluguran mi king Diyos, kabang kaba, pauli na ning kasalanan ay emisination. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Ban parati mi pagdulapan ning pakalulun at kapatawaran Kristo, kisakramento ning pamagkumpisal. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Malugod, ban atalos mi kinging Diyos magsalitaya kaya kami karing mga palyari king BMI aldo-aldo. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Ban aldo-aldo manalayan kami king mit mong lugod at kapanaligan lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Ban atalos ming ulaganing pamanyamba king Diyos sa biyabe king Eucharistia. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Ban daguling lugod mi kang Kristo ampong karing paraming tao kapamilataning marala sa pamakinabang. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Banigalang milaring katawan mi anting santungan ng Espiritu Santo. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano kapamilataning malugod mong ming masabal karing aliwa. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Ban apakilala ming dangalanan ning pamagobra kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obrami king mit mong sipagan at kalawsan na loob. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Ban patawaran mila manibat karing puso mo retang linapastahan kaya kami. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Ban kilala ming dewa kanan ning pamagdulap ki sarili ming kapakanan ning ati namang mapiperwisyo karing aliwa. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid ang pampalaganap king pibandyana ni tingyato. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Ban idake milaring aliwa king gelingan mi para king ikasapla
lala ng komunidad. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Bantanggapan ming kekeng katungkulan king komunidad king espiritu nin tapatapaman yuyo. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Baning banala espiritu tarianet pasikna ni Santo Papa Francisco, ding opispo, ang ponding pari, lalong-lalo na yung kaya kaming kura parokoy, Father May. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban may pagkalubang kami da kalabokasyones, kim pa magparit bi religyoso. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Banadalaming belawan at lugod kang Kristo karetang epa makibalo keya. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban king nano mga tutuklas dat apapalto kaya panding tao, baluming kilalanan king Diyos siyang makiupaya kaya kamayampon king sabla. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungob king karinaning igpangatyo banwa. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Bang kanita mati kami at yuking kapayapan at pamakikasundo kang Kristo ampon karing paraming tao. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban mi pamatulang kami king kamatayan daring pakamalan miking biye. Paulining kapanaligan miking kinong sinubling mebye. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Banding kapatad ming miyangon na biye, agad na lang midakayanan. King pangasubli ng mebye ning anak mo. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ngayon tahimik tamo pong manalangin para karing sarilitang kapagnasan. Banal a Maria, sopan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin may kabilugan a balayan ng Diyos. Mananasan ng ipayabog nan kay kami, ingala ng gamong sao. Ginoo binyemay Maria kaya kami, ban maging induming ang makatalagang sumahop kaya kami, king balang pinandit. Ibiyemo kaya kami, ingrasyang magsakdal kami kaya, king nano mangkeking kailangan. Amen. Induning Diyos, nano mo'y ngaduan mo, aliwaing bandini, yatu, yaning tulang kukupaso. Induning Diyos, oy Imbot ko, inganak mong mahal, ake kang kakaulan, Jesus abandi mo. Induning Diyos, ani ko king malat, ipakit me inganak mo, anong nung kumisadsado. Induning Diyos, oy ningaduan ko. Nung miras na sa ing tauli kong oras, agad Ning pakit kaku. Panalangin na kapasalamatan. Ginoong Hesu Kristo, tunay at tsuking kasantusan ay Eucharistia. Sambanda ka, may tulaya ingpa, king iya ang pong ika, may kametong kayo, at king kapamilatan mo, pagkikasundo na insabla king sarilina. Ipagkalumuki kami ang grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ning ipa para kay kami. Laus kay sana magsalbat karing kasalanan mi, at layong kayang gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miya, ingalanggang ipa, para king kalam limje, delangan na insablang makapagmula ng bagay kay tiyato.
para ke kami. Abalo mila sanang gamitan masalese, ban ka pamilya tanda, dagul ing lugod mi para ke ka. Babo ning sabla, pasalamatan miya ing pa, ing tinubod na ka ke kami. Peka maragul dining tanda ning kayang lugod, ban ikabos na kami at nganggang lelangan, kapamilataning kamatayan mo at pangasubling mebi. Pasalamatan da ka Gino, ing binyeme kaya kami, ing mismong indumo, ban maging indumyang langgang saw. Manansanang din da kalakalam at inggap mi, ulining kayang pamamalitan, at lalong-lalo na, ulining pamagnobena mi. Di na kaming lalong maragul a kapanaligan, king malugod ng pakalulu ning Diyos. Ang poking alanang ganang saw, ning malugod ming indu. Daptami sana kapilan maning banal ng kaburyan ng Diyos at manatili kaya sana king lugod na kabang-kaba. King kabalbanalan at Trinidad, Ipa, Anak at Banal Espiritu, miyabiying dangalan, ligaya ang pongkapsalamatan, angga king alanangga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginoong Yesu Kristo, piyako mo rin kaya kayong kasakitan, at pisanan mo rin kaya kaming kalungkutan. Ban ipakit mong masala kaya kami, ingulaganing kainan at kapibabatan ning tao. Malugod mong pakiramdaman din kaya kayong panalangin, para karing masakit. Ipagkalog mo, hindi ta sanang hanggang ating kapanandaman, pauli ning sakit, akilalara, kay makabilang la karing may pili, aawsan mong nuwan. So, paano mo lang makatalus king kayabi mula, king kaya kang kasakitan, para king pangkabos ning yato. Amen. Amen. Manalangin tamo. Gining Diyos, kapamilatan ng misteryo ng kamatayan, at pangasubli ng may biyening gimbugto mong anak, depat mo yung pamanat busking ketawan, king mit mong kapanaligan, papasyag meeting misteryo, king sakramento ng Eucharistia. Saupan mo kami, bandagol lalang likat, imbungan na ning dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. King lagyo ni Pampo, ning anak ampo ning Banal Espiritu. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for sinners, now and at the hour of our death. Amen. Si Cloud Tapo para kang orasyong imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit ay pami. Aminan mi Lord, kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keko. Ban manakit kapatawaran ampon biye. Lalapit kami keko, kaniting masipit apa mangailangan mi. Adwan mi keko, ingkang bilan at ingatan mo kami laban kin COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kaya kami at may kamatena karing dakala tao. Adwan mingini kaya kaming balikdan mo kaming mitmong lugod at yatsyat may kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mo loring taong mitutukan manintun panulo at para kaniting makayawang sakit at mampat king pangkalat no. Bendisyonan mo laring sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi loring sablang lilingap karing mi salunan ban makasuyo la karing masakit kambening belwan at masabal.
Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ro, king pamaglingap ka ring masakit. Mula pa mo rin may yawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang may yawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karelo, pagkalaman mo lang hanggang kapainawan, letang mayang nabi. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla. At ban makasaw kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong. May kabyos kami nga lang kasasagulan kaniting krisis. Layon, tayra na kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana pisawiling, aklis mi keko, king kagulangan mi. Nunebagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanwana na Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Ilagyan ng ipamponing anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Talakad tapo. Antipona para king pamagmula. Lupa mo kakuyang tangalan, uling darapat kong katuliran, at kagising ko ng abak, tula kumat mo ko, uling tsuka, arapan mo.
Kaniting banalamisa, yabetala rin kaya katamong panalangin. Ing kapasalamatan, daring kaya katamong kapatad. Adebotos, ning kaya katamong patulunan o yung kareng patulunan ng Our Lady of Mount Carmel. Kapasalamatan ng Most Holy Trinity Community o CDS, Normita Galang, Ruth Galang, Jason Galang, Peter, CJ, and Bri Galang, Jesus at Yanita Galang, Hernan Revi, Kobe Flores, Landing, and Mirna Gopez. Para king special intentions, Abigail Galang, Genesis and Regine Sibug, Mark Francis, and Karen Ocampo. Antimurin, si Taselis, si Erwin Dizon, Dolly Canda, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Gloria Matic, Kate and Edwin Regala, Jamie and Regan Pineda, Cindy Salalila, Analisa Liwanag. At para kang special intention, Abigail Galang, Genesis and Ray Sibug, Mark Francis Karen Ocampo, Encarnacion Bernardo and family, Mr. and Mrs. Jessie Salak and family, Maria Manalo, Ether Monique Celso, Francis Clabe, Nila Gopez, Fernando Jonar de la Cruz. Para king healing and recovery ng Elmi Ronquillo, Oteo Jessen Sarmiento, Laika May Kayanan. Para king successful operation ng Barbara Escoto, para king complete healing ng Milagros sa Lalila. Yabetala naman po rin kapatid tamong mayango na biye, Yulino sana king maligaya ng kayarian, para king death anniversary ng Emiliano Carreon, Federico Escoto, at para king 40 days ng Feliciana Paule. At ding Kaladuadari, Florentino, Anakleta, Alfredo, Elita, OCDS. Kaladuadari, Gloria, Lorenzo, Climaco, Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli Sr., Edwin, Efifania, Teresa, Anastasio, Jose Sr., Susan, Ursula, Oscar, Fortunata, Jet, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, at tingagan-ganang kaladwa. Talakatapo, antipona para kang pamagmula. Lupa mo kakuyang tangalan, uling darapat kong katuliran, at kagising ko na nga bak, tula kumatmuko, uling tsuko, harapan mo. Balayana talatuki, balayana mituburan, balayana inaus mo, balayana pinili mo, balayan mo o Ginoo, kekanang pakayapan, kekang palabungan, kekang pabanalan. King lagyo ng ipampo ng anak, kampo ng Espiritu Santo, Amen. ing ginuman at tiliya ke kayo. At keko, antimorin. Kapatad, umpisan tayo kaniting misa, ing triduum para puking ke katamong pakamala na pagdebusyon, ing Nuana Birhen ng Del Carmen. Kaya katamo yan namang pagmasusyan ng kafiesta ng Saint Henry kaniting kayaldawan. Kambiyaring kay katang panalangin at kapagnasan, idahon tayo iting banalamisa. Batangan pong maging karapat-dapat si siyang talapat panyawad kapatawaran, ding kay katang kasalanan.
Hitangan po, magkumpisal ko, King Diyos, sa may payang tuto. At kaya kayo, kapatad, uling may kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at may ayaliwang kakulangan. Ulinitay, panigapuko ka Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel, ampong santo. At kaya kayo, kapatad, ingipanalangin niyo ko, King Diyos, sa ginuta mo. ing Dios sa mayupayang tutu, pakaluluwa ng katamot, kimpangapatawa, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king Bie Alananga. Amen. Ginu pakalulu, Gino pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Gino pakalulu. Manalangin tamo. Hoy paming mayupaya, kitmuan may San Enrico, king kekang lugod, at tinasmeng ibat king pamaningat, king meto nga makayatong kayarian, papunta king alananggang tula, karin banwa. Busal ning pamagbayo keti king yato, papanatilyan da sanang timawa, king kasalanan din kayang panalangin, at sopanda kami, king dalan, papunta keka. Itingan po, aduan mi, king kapamilataning ginuming Kristo ng anak mo, ang mabibiyet, magari kambemo at ning banal ay Espiritu, metong mo, king pangadiyos, manggaman, king alananga. Amen. Pamamasang ibat king libro ning propeta Isayas. Nga ning Gino, gamitan ke inga Syria anting palu-palu ban parusan ke itang kamuan ko. Tuburan ke inga Syria ban lusubane ing bansa nga lang takot kanako, ding taong pepasari king muako. Tuburan ke ban manyamsam manako at ban dakurakan nala ring tao anting dinat king dalan. Makanya ning isipana at makanya ning kapag nasana at inyang sariling babalakan ang mabagsik ingari na ning Assyria. Makasadyayang manyirang dakal abansa. Mapagmaragulyo ingari na ning Assyria. Ngana, ako mo ing makidapat kanyan, masikan ko, biyasa at mautak. Leko ko laring ang ganan amamilatan karing bansa, at simsam ko ing sablang pibandyan at tinutpunda. May ngari kong toro amenda musak karing taong manuknangan ka rin. May ngari lang pugad manok ding bansa na ning yato at kinwa ko ing pibandyan at tinipunda kalupa ning pamangwa karing ebon ang makatipon. Alamang pakpak at dinalipakpak bana kong pamatakutan. Alangasbuk aginagabang mitakutan kumosa. Dapot nga nang migsalita ning Gino, may gitya pawari ing palakul kesa king gagamit keya. May gitya pawari ing lagari kesa king gamat atatalan keya. Aliwa ing palu-palo ing mitatas king tao, ing tao ing mitatas king palu-palo. Padalayang sakiting Ginong mayupaya, ban parusana laring tanam ng ating masanting apami kakatawan. Sakit lang alang patugot milalablab king katawan do. Ingamano ning Gino. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat, ing Gino enalapayng gulutan ding kayang memalen. Ing Ginu enala pa ing gulutan din kayang memalen. O Gino ding kaya kang memalen karelalang lilipulan at ding kaya kang pinili karelalang alipitan ding may balo ampong dayuan pamatendala pati na ring anak amengaw lilang tata. Ing Ginu enala pa ing gulutan din kayang memalen. Karelang sasabihan ing Gino na naman akakit ing kaya katang daraptan ing Diyos ning Israel, iti naapapansin. O balen ko, bakit mapurol ka isip? Mangmang, kapilan ka pa mabiyasa. Ing Ginu enala pa ing gulutan din kayang memalen. Ing Diyos yung makigawaking balugbog at mata. Balayo galang eya makaramdam at manakit. Sasabihan na ring bansa, enowari parusan.
Yeng talatururing sablang tao, yawari ingalang balo. Ing ginuwen nila pa gulutan, ding kayang memalen. Ing ginueno pa'y gulutan ding kayang memalen, nilakwan ding taong kayang pakamalan. Ing pamangabiran, magbalik ka ring piyukuman, at ding taong makatuliran, karelayang igalang. Ing ginuwen nila pa gulutan, ding kayang memalen. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Alleluia, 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 Alleluia. Nuwan ka, igpa, ginuning banwat yato, pepakilala mo ka ring taong musmus, ding misteryo ning kayarian. Alleluia, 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 Alleluia. Ing ginumanatili ke kayo. At kaya ka, Antimorin, Pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Mateo. ligaya kaya ka, o Ginoo. King panahon na ita, Jesus nga nang migsalita. Ipa, ginuning banwat yato. Pasalamatan da ka, uling pepakilala mo ka ring taong musmus. Inge mo pepakilala ka ring mga biyasa at matalino. Wa ipa, uling itiyeng sarili mong tula at kaburian. Ing sabla, binyena ka na kuning ipako. At alang makakilala king anak, dodemo ing ipa. At alang makakilala king ipa, dodemo itang anak. At detang biryaning anak, makakilala kaya. Kapatading mayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, o Kristo. Maya pagat panapon po kay kongan, May pagat panapon po among. atin pong matwakin Siyempre, alang makaing mamin po. Atin millennials, pero ela matwa po. Yung buri ko mo halang sabyan, wari po tang tutwa ka, lumuna mo medyo miyayanak kang pasibayo. Kasi po ta kanong tao matwane ngara, nang kay sosobra niya da kalabalo. Nang kay sosobra niya naman po, king sobra na da kalabalo, dahil maging makulit niya naman po. O kaya nang kay naman, itang AK ngara, all-knowing. Tangyan biyasang makiramdaman ka rin nga liwa, uling, bahalo ko na yan, katwa ko ngayon ni nga na. Kaya palagi ako po, kaya ninggat panapon, alang matwa, keti, po. Itang masyadong matalino, masyadong hanapin nining ebanghelyong biyasa at matalino. Uling, pakilala ka, ing Diyos. May akilala, ing Diyos nga na ning ebanghelyo. Pasalamatan na kay pauling pepakilala mo ka ring musmus. Inge mo pepakilala ka ring mga biyasa at matalino. Kaluguran kong kapatad, bakit kaya? Dating ganong kwento at balo nung dindam yun ni misan kano keng pisamba nanti kanini magbisa yung pari at kay ba't nakalare si Simba o ning ating anak pulay ikene, pulay iketa, guli sakya pa, nepo. Kaya ba mulay na naman keta. Ikayo, nang gawan nyo. Ako, balo ko yung gawag ko. Palwal ke, nepo. So, yung gewara ka no, palwal de, yung anak. At kay bata niyang lumwalya, muntay kita swing. Kayakit na keng swing, at siyang ginong Jesus. Kaya bene keng swing. At anyang mag-swing nala, nakanwa ba taning nga nakitang na Ginoo. O tatsuko po ken. Dapat tatsuko ka rin ware nga nakano. Pantunandak ka rin nga na irakwakit. Bakit? Kasi pantunandak kita mata sa banwa. Peka mata sa banwa nga na.
Pero ikikit mo ko nga na. Bakit? Kasi mababa ka mo. Kasi mababa ka mo. Inga pong ginawa kit me pukeng kababan. Akit me ketang pinaka-basic ne po. Ketang pinaka-baseline nga naben. Karin me akit tune inga pong ginu. Bakit kaya? Lawen tayo po yung ugaling matwa, ang pong ugaling musmus. Yung ugaling matwa, o tang lawen ng sarili na, ayaw makanyang kuitsura. Ay, o makanini mo ingatin ko. Ay, o batini mo indisnan ko, keng biye. O ito yung ugaling matwa. Pero yung ugaling anak, basta mamyalong iya. So merano piya, tinyang pamangan. Kaya ba't mamyalong ne naman? Ne po. Isipan na nung nangatin niya, mali. Isipan na nung nangitsura na, ning kaipin, may nga sabi-sabi ng tsokolate kaya ning makanyan. Nung niya mulinisan mana, alamang kwenta kaya. Mamyalong ya pamurin, tuloy na pamurin, itang gagawa na. Isipan na ning anak, o tinimoy ngatin ko nga na, ali. O kaya yung isipan na, o tiyatin niya ako lako nga na, ali. Ing mong matwa, yang mimisip kanyan. O ba't yatin niya, yaku, halako. Kaya makantang panugali, akit may nga pong gino, halime, ngayon po. Makanyan mo naman, potang ding aliwa naman, ilang point of reference tamo. Naning sasabyahan ng matwa, ay, pota nanong sabyanda, kanako. Naning panlalawera, kanako. Naning judgment da, yung pamanatol da, kanako. We're so concerned nano po ing panlalawera ke katam. Naning sabyanda de nga liwa tungkol ke katam. Ne po. Ako napin ke kayo, king meto nga yanak, alaman ita. Lalakad niya kaya, di patalpak ya. Ne po. May liya mo. O kaya, kumyak niya sagli, pinandit, pipyalong nena naman. O ikang matwa, italuras ka ken, mga bilis kang tatalakad. Bakit? Ating menakit? Ating menakit? Ating menakit? Bakit? So ating menakit, makarine, ware. Pero yung anak, marine ya, ali, okay mo kayo ito. Ne po. Di ba mo nung menasakit na talagang todo-todo? E naisipan na nung sabyanda, de nga liwa. Nga kung napinangyang ka muneng musing, keng sarili na, ala pa mo rin kaya nung niya mo atuan, imana at linisane. Huita, ing panlalaweng matwa, ang po yung panlalawe anak. Ne po. We are so preoccupied with other people's opinion about us. Pero yung anak, kalakay ito. At bigit king sabla, kaya nga pong gino. Ne po. Nga kunapin po kaya kayo nang dinabanggit ko ne, maralas panto ng tayo nga pong gino king matas abanwa. Okay mo ito. We still pray, we still do our devotions, ne po. Mga di tamot manalangin king misa at miyayaliwang payos activities. Pero, bigit ka rin, akit niya naman keng kababan, keng relasyon, keng ugnayan tamo, keng metong at metong, karin may akit ingapong gino. Ing kanong matwa, masyado yung concern, ketang kabalwana, king Diyos. Okay mo ito. Pero yung anak, mas migit ka no, itang kebalwana, kingapong gino. At ing kebalwani ngapong gino, kaya, oy takano, ing pamyaliwa. Potang king meto ngayanak, mabiyayang ugnayan ning Diyos at ning tao. Ing tao at ing Diyos. Bakit? Kasi manatiliya ketang kababan. King kababan, karin metune aranasan, akit at akilala ing Diyos. Amen. Kapatad, manalangin tamo, king ipatag at subanwa, abibulalag king kayang anak, anting sulu, ring sablang bansa. At adwan ta kaya, ing ipakilala no kay katamo ring lihim, napepakilala ka ring mga biyasa at matalino. Ngatangan pong manalangin, ginu, dinan mo keng kababan, banabalumi, ingkekang kaburihan. Gino, dinan mo keng kababan, banabalumi, ingkekang kaburian.
para king Santa Iglesia Katolika, mi kakasiplan niya sa at kababan, akalupa na ning karing anak. Ban akilala det apakilala in Diyos, king mabilog ayato, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo dinan mo kayang kababan, banabalumi ingke kang kaburian. Para karing pamuntok ding bansa, pero sa takpan na paniman kin Diyos, ning karelang pibandyan at upaya. Bala makapagplano at makapagdesisyon masalese, para king kasaplala ring karelang memalen, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo dinan mo kayang kababan, banabalumi ingke kang kaburian. Para karing kakatangkay nakan, manatili sa karela ing kababan, banketa, akilala rin ing Diyos, at abalura, king pangapawi na king kabyasnan at talino, alang apanaligan, nune mo ipakalulo ning Diyos. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo dinan mo kayang kababan, banabalumi ingke kang kaburian. Para kakatangan makatipon keti, akilala ta sana, king imbukod mong tunay degulan, iya itang binya na kakatamang Kristo, ing sobra natural abyening Diyos, kapamilataning binyag at dingalawang sakramento, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo dinan mo kayang kababan, banabalumi ingke kang kaburian. Tanggapan na sana in Diyos ing kasalamatan tamungan, at iulino sana, king kayarian ng maligaya, ring kapatagtaong mayangon na biye, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo dinan mo kayang kababan, banabalumi ingke kang kaburian. Ngeni adwan tamo po ing saritang kapagnasan. O lubos mayupayang Diyos, pasulungan mo sa at papanatilyan ning kekeng kababan. Manano na sanang iti, palang bating inya sopan mo sanang magkapilit parating mimingat king dalan, akapamilatana, akikilalara ka. Itingan po adwan mi, king lagyo ng Kristong ginumi. Amen. King gamat mi daralan mi, ay ning kekeng sarili. Baboning altar ning biyemi, pabanalan mo sa duwan mi. Balang panina pangisnawami, balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugod at pakamal, hinggamat mi daralan mi. Ay ning kekeng sarili, baboning altar ning biyemi, pabanalan mo sa duwan mi. Alak tinape maning yampang mi, ba't king gabun at bawas mi. Gawan mo lang ayin ning anak mo, at pagkabiyena ning tao. King gamat mi daralami, ay ning kekeng sarili. Baboning altar ning biyemi, pabanalan mo sa duwan mi.
Manalangin kayo kapatid, bandeting kaya katamong daon matanggap la arapaning Diyos simpang mayupayang tutu. Tanggapan na saning ginuting daon kanigamat mo, king ikapuri at ikaligaya ni kayang lagyo, king kaya katamang ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. O ipamimiglalang ipagkalubmesa na kaya kaming bidadaon ka rin misteryo king ayin king altar mo ing mismong espiritu ning lugod at igtug mo kang San Enrico. Kapamila taning pamagmasusimi kaniting banal na Eucharistia king dalise kaisipan at malugod a puso ayang pang mineman sanang meto nga sakripisyong kalugod-lugod keka at pagdala king kaya kaming kaligtasan. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma na tiliya kaya kayo. At kaya ka, antimori, Yat nayo rin puso yo. makayat nano king ginu, Pasalamatan tayong ginu, a Diyos tamo. iti karapat dapat at matuli. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan na kang parati at numan karinoy pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya. Ibabayo ming Santa Iglesia king balang panahon kapamilataning pamipalto mong lalaki at babaeng makapasubali king kabanalan, babye patutu king kaya kangalang kupas alugod. Agyagad na kami kapamilataning biyerang bayani at susopan kapamilatan dingalang likat ng panalangin, ban maging mabyekeng tanda ning magligtas mong upaya. Ulinita kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kaya kang ligaya. Layon makyabe kami kingalang tuklang dang pamamye kapuryan kekay niya ngamingan, manalangin. Banal, banal, banal yung ginu, Diyos ang mayupaya. Mitmuing banwo ating yato king kaya kang ligaya. Pasana king kakatas-katasan. Mapalad yung daratang king lagyuning ginu. Pasana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi pabanalan mo sare tingayin king ambun ning espiritu mo ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa kinwaning tinape at kabang pasalamata na ka pirasone at binyene karingkeyang disipulos nga na tanggapan niya iti ikongan at kananye iting kanakong katawan amidaon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon kinwaning kalis at kabang pasalamata na kang pasibayo binyene karingkeyang alagad nga na kuananye at minum kayo kaniti ikayungan uling iting kalis ning kanakong daya ning bayo talananggang tipan amibubu para ke kayot para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Ikristo meteo, Ikristo sinubli ang mebye, Ikristo datang yang pasibayo, king kawakasaning panahon. Ini ang ening gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miya dalaw biya keka o ginu, ing tinape ning biya ting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo. Kingi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo,
tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o Ginoo ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato, baniganap me king lugod. Muna kambening kay kaming Papay Francisco, Florentino ing kay Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan ing pangasubling me, at ding sablang me ang unabye ame naling king kay kang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi, pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambening wana Virgen Maria induning Dios. Kambenang San Jose ing mal ng esposo. Rinwana apostoles at ding sablang santos, ame matula keka king kekaba ning panahon. Layon puriyan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana kambena at kaya, o Diyos, simpang mayupayang tutu kagum ning Espiritu Santo, kaya kayong sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. Amen. Ngani po, king mitmong kapanaligan at lugod king ipa, mausta mo king panalangin at tiro na ning Ginoo. Ipami at suban mo, misamba niya ing lagyo mo. Datang kaya kami ing kayarian mo, mipamintuan ing lub mo, kaya tisulip, antiban mo. Ing kakanan mi, king aldo-aldo, ibiya mo kaya kami, king aldo ngeni. Ampo ni patawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ko. Anti ing pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga emo kay paisawol king tukso, no na ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malagod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king saop ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan, at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ay nuwa na paninasan, at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles, at ngayon isasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ing kaya kag iglesia. Adagpangking kaya kang kaburian, mayapan mo'y mikakapayapan at pamisan metong ya, ikang mabibiyat magari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka, antimorin. Pakit tapoy mikakametong tamo king kapayapan, kapayapan po kaya kongan. Kordero ng Diyos, ang milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, ang milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, ang milalakoking kasalanan ng yato, ibiya mo kaya kami, ing kapayapan. Niyo'y kordero ng Diyos, niyo'y milalako king kasalanan ng yato, nuan laring mayaos king apuna ng kordero. Ginoo, eko matampang tanggap kaya ko, dapat igkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasa at isadsad, hanggang himbiela nangga. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen.
Kaya kayo pong kapatad mi nga tsuking karelang pibale-bale na may katanggap king banal komunyon. Abayan niyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banala na sakramento, kaluguran dako maigit king sablang bagi, at pagnasan ko ing tanggapan dako. Dapat pauli na ningening pinandit era kaatanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan dako bala mo mawari at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keko. Emo sana ipaintulot kapilan man, ing mikawani ko keko. Amen. Antipona para king pamakinabang, ing mangan king laman ko at minum king daya ko, manatili ka na ako at ako manatili ko kaya. Manalangin tamo. O ipaming malugod, ing tinggap ning sakramento ning banal a pamakinabang, pagkaluba na kesa ng kalusugan at sikanan king sala ning kekang katutuan. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Bukas po'y kadwa ng aldo ning Triduum Mass para king Birhen ning del Carmen, alas 5 niya naman po ning get panapon. Mikit-ikit na po. Ing ginuman at tiliya kaya kayo, At keko, antimorin. bendisyon na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukang bering kaya kong familia kilagyo ning ipa, poding anak, kamporing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daone, umetana, king kapayapan. Salamat, King Diyos. Maya pa sisilim po kaya kongan, Maya pa sisilim